اللهم صل على محمد وآل محمد. Haray hiɗen fuɗɗitaade darsu men on, e darsu mo wonɗen e mum on ka Suuratul Baqara, nokkul Allah subhanahu wa taala ka wonnoo e yewtude en fii khabaaru ko feƴƴi hakkunde Annabi Aadama alayhi salaam e malaa'ikaaɓe makko ɓen e honno Ibliisa, ash-shaytaanu rajiim. Ɗun le ɓe janngani en haa hewti e oo nokku, nokku ka Allah subhanahu wa taala daali, "فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم." Donc, donc, haray no anndirɗen non, no ɓe janngirannoo en non darsu on, problème ko feƴƴunoo kon hakkunde Annabi Aadama e Seytaane, on anndi en waɗuno résumé yewtere nden. Donc, wi'uɗen haray ko wonnoo résumé yewtere nden, ko anndingol en wonndema haray oo wi'eteeɗo Ash-Shaytaan, Ibliis, ko neɗɗo mo Alla tigi daalani en wonndema ko aduwwun lakum, ko o ayɓe, ko gaño mooɗon, onon banii Aadama. Seedee on non o hollii en ka baaba meɗen Aadama, o hollii en ɗon wonndema ko o gaño meɗen. Alors, Alla non jooni inni en, en général, en fow, enen ɓiɓɓe Aadama ɓen fow, yo en anndu wonndema ko o gaño meɗen. Donc, haray ko honɗun waɗeten ko en waawa mo woɗɗitaade? Ko ɗun ɗon waɗnoɗen résumé e darsu men feƴƴunoo ɗon. Haray fahin hiɗen tokkitaade ɗon. En anndi Ibliisa, o sowonsinnono baaba Aadama haa o yaltini ɓe e nokkuure ka Alla subhaanahu wa ta'ala waɗunoo ɓe ɗon, nokku ka tawnoo ɓe hatonjinaa e golle, ɓe hatonjinaa e ɗaɓɓugol ko ɓe faalaa kon fow hino e nden nokkuure ɗon. Alla jammi nden nokkuure, noddiri nde janna. Kono sabu ngayngu on Ibuliisa on, o sowonsini ɓe haa ɓe ronki e honno e yamitorde, yamaruyee ko, yani ɓe ronki haɗitorde ko ɓe haɗaa kon. Ɗun le ko honɗun? Meemu ko woni kon fow e nder oo nokkuure, kono hara a meemaali ngal leggal ɗoo. Kono no anndirɗen non, no darsu on feƴƴiri non, no Qur'aana on yewtiri en non, donc ɓe ronki haɗitaade ɗun ɗon. Ça veut dire, oo ɗaa, o ari, o sowonsini ɓe haa ɓe ɲaami leggal ngal. On tuma Alla inni, donc haray jooni yaltee nder ɗoo, yahon nokkuure ka tawata on haɗete, on wi'ete yo waɗu, on wi'ete yo on accu, e kadi ton haray ko onon ɗaɓɓanta hoore mon ngurndan mooɗon, e fii yo waawu kontinɗe ngurndan gooto bee haa ɲande lajal muuɗun timmi. Ko ɗun wonɗen e hoore muuɗun ɗoo, haray fewndo ɗoo ɗe, ila on tuma haa fewndo ɗoo no anndirɗen non, e no woniri woo, no woniri neɗɗo on, tuma wonɗaa mokobaawo, à partir de ɗon a annday haray, ça veut dire que à partir de ɗon anndata enen le caka ngurndan ɗan hinaa ɲaamugol tun, hinaa waalagol tun, hinaa jonneede tun ɓorno, yani an kadi a wattay yanganaade hoore maa fii a waawu heɓude, fii a waawu heɓude ɗin ɗon piiji fow, faaleeji maa ɗin, haa an kadi watta yanganoyaade woɓɓe goo. Haray Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "فتلقى آدم", Aadamu, yani hendi, "من ربه", immorde e Joomi makko, "كلمات", konnguɗi. "فتاب عليه", Allaahu on jaɓani mo tuubuubuyee. "إنه", no kanko Allah, "هو التواب", ko kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee, "الرحيم", yurmeteeɗo jiyaaɓe makko ɓen. Torki Allah yo Allaahu on waɗu en e ɓe o yurma. O daali, on ɗo qulna men maaki, yani men wi'i, ɗum ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko e daalde. Qulna men wi'i, ihbitu jippee. Minha, yani e o nokku mo wonɗon e muɗum ɗo, jami'an on fow. Fa imma ya'tiyannakum, si aroyii on minni immorde e an min, Allah subhanahu wa ta'ala, hudan, peewal, faman ittaba'a hudaya, kala on jokkuɗo peewal iwungal, yani arungal ngal immorde e an, fala khawfun alayhim, haray ɓen ɗon kulol alaa e dow maɓɓe, wala hum, wonaa kamɓe, yahzanuna, woni ko sunotoo. Allah daali, wallazina ɓen kafaru yedduɓe non, wa kazzabu ɓe fenni, bi ayatina aayeeje amen ɗe, yani on peewal arungal e maɓɓe, ulaa'ika ɓen ɗon ashaabu naari, ko ɓe woni yimɓe yiite, hum kamɓe fiiha ka yiite ton, khaaliduuna, ko ton woni ko ɓe heddoytoo, ko ton woni ko ɓe luttinoytee. Donc, hara yiltoɗen e aaya on, Allah daali, "Fatalaqqa Aadamu min rabbihi kalimaat. Fataaba alayhi innahu huwa tawwabu rahim." Donc, haray Allah, yani, Annabi Aadama ɗaɓɓiri Allah, ɓay o anndi o bonni, o ɗaɓɓiri Allah ko o, yani, ko honɗum o waɗata fii yo Allah waaw mo yaafagol. Allah longini mo konnguɗi ɗi o yewta, ɗi o wowla. À partir de ɗin ɗon, Allah waaway mo yaafaade si tawi woni o huutorii ɗin konnguɗi ɗon. Ɗin konnguɗi ɗin ɗon hino yewtaa e yewtereeji buy. Kono ado en hewtude ɗon taw, haray en waaway en yeƴƴintina e hoore men ɗoo e huunde wootere. On anndi e Ibuliisa, o wi'aama yo waɗu. Allah inni mo, yani, yo sujjan Aadama. Nokku ka o daalanno ɗon, "Fasjudu, yani, li Aadama," sujjani Aadama. Ɓay non hari himo tawa martaba makko on hewtii wongol e hakkunde martaba e malaa'ika, yani himo wondi e maɓɓe. Tawi himo tawa e nden yamiroore ɗon. Kono malaa'ikaaɓe ɓen yamitori yamiroore Allah nden. Kanko o ronki jaɓude. Fii honɗun? Sabu mawnintinaare. Kanko inni wondema min miɗo ɓuri moƴƴude oo ɗoo. Min mi sujjantaa oo ɗoo. Mi yankinantaako neɗɗo mo tawata min miɗo ɓuri moƴƴude. Parce que min ko mi tagaaɗo e yiite, oo ɗoo ko tagaaɗo e leydi, ɗun le selon makko, kanko analyse makko on, haray yiite ngen no ɓuri marde valeur de leydi ndin. Donc, kono ko honto woni problème on? Ka tawi ɗon kanko o bonnii nden bonnere ɗon, o faamii wondema le o bonnii, parce que Allah wi'i mo waɗu, o jaɓaali waɗde, haa conversation njano feƴƴi hakkunde makko e Allah, ko honɗun haɗi waɗa non? Kono ko honɗun o ɗaɓɓaali yaafuye, yani o dartii e bone mo o bonni on. O ronki ɗaɓɓude, o ronki ninsude, o ronki anndude le, yani jaɓude wondema ene le ko honno ko Allah yamiri mo, donc mo haanunoo e yamitoraade. So yamitoraali kadi, himo haani ɗaɓɓirde Allah pardon, yaafuye. Allah ene le, e haray mi torike ma mi bonni, yaafo lam. Kanko o waɗaali ɗum ɗon. Donc, on tuma kañum kadi deuxième on, Annabi Adama kamɓe kadi ɓe bonni, parce que Allah inni ɓe wota meemu ngal leggal ɗo. Ƴettu kala ko woni e nder o jardin, ñaama kala ko woni ton, an e honno e genda maaɗa. Kono wota on ɓatto ngal leggal ɗo. Haa ɓay woni e sabu Ibuliisa ɓe ɓattike, yani ɓe meemi leggal ngal, Allah inni, yani o bonni, parce que mi haɗi on, kono on jaɓaali haɗitaade. Kono directement Annabi Adama kanko o ninsi, o landi Allah pardon. Hein? Allah holli mo ko honno o waawata rewrude fii o waawu jaɓande mo pardon makko on. Allah jaɓani mo kañum, yani o rewri ngol laawol ɗon. Allah jaɓani mo, yani, e lannda nga, yani jaɓani mo tuubuubuyee makko. Donc, ɗo en anndi woni partie ɗiɗi. Oɗa kañum bonni, kono jaɓaali e lanndagol pardon. Oɗa kañum bonni, oɗo o lanndike pardon. Donc, ko ɗum ɗo woni hakkunde Annabi Adama e Ibuliisa. Jooni non, mo bonni, bonnuɗo on lanndaaki pardon. Ko ɗun Alla inni, Alla inni an e min en haɓi. Few. A alaa kadi place ka an, a alaa moƴƴere ka an, a alaa honno e geɓal fus ka an, so wonaa geɓal bonngal. Ɗun le ko yiite, yo Alla dandu en ƴewtugol ɓaawo makko haa waawen enen kadi heɓude kon ko heɓi. On ɗon Alla inni ko a rajiimu, yani a raɗaama, yani a perdi. Ko gollunoɗaa kon fow, ɗun ɗon fow bonii, a yahii ka, yani ka yiite. Kono ko honɗun defi mo ɗun ɗon? Ko innugol ngol, min miɗo ɓuri oo ɗaa moƴƴude. Townintinarangol e tagu Alla ngun. Ɗun ɗon haray hino waawi, hiɗen waawi itaade e nden, e on point ɗon moƴƴa. Goɗɗo tagaaɗo fow ko yo wonu aadenjo yankiniiɗo, yankinaniiɗo Alla première position, après wona ɗon kañun kadi, watta ɗon kañun kadi yankinanagol jamaa on e hoore neweende, e hoore sariya Alla on kadi. Haray na kadi yankinagol kañun kadi e hoore hara loore, maa e hoore en tout cas hara ko yeddugol Alla. Ɗun ɗon ko point goo mo haanuɗo yeƴƴitaade haray e aaya on. Point ɗimmo on haray mo haanuɗo yeƴƴitaade e aaya on, ko en anndu kañun kadi tagaaɗo, yani ko bonnay ɗun. Ko ɓuri heewude kon, si wonaa ɓe tawata ɓen no Alla e hino ittintini. Ɗun ko jeyaa e makko moƴƴuɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen e awliyaa e awsiyaa e wawɓe ɓe wano ɓen ɗon jogiiɓe ɗin darjaaji njani ɗon ɓen. Jooni non enen heddiiɓe ɓen, haray hiɗen sabuna, walla haray hiɗen e on noone ɗon, yani en bonnay fii honɗun? Parce que o, honno Aadama woondino wondema haray o iwtiray ɓaawo meɗen, o eto eteteeɗe ɗen fow no jokkiren mo, no yaadiren e makko nokku ka fokkiti ton ka Alla e wi'i ton wondema ko ɗon duwaɗaa yawde sabu bonnere ko bonni kon. Donc ɗun ɗon non haray ko honɗun woni e ko haanuɗen waɗde kon, ko honɗun woni tagaaɗo fow ko haani waɗde kon, ko yo on tigi si bonni, ko yo on tigi wota mawnintinano tuubugol. Wota mawnintinano tuubugol. Ɗun non, bonnere nden, hinaa bonnere maa nden hakkunde maa e an e Alla tun. Nden ɗon non woni aranere nden, nde on tigi haani tuubude. Kono non, watti ɗon kañun kadi bonnereeji hakkunde maa e ɗimmooɓe maa ɓen, hakkunde maa e tageefo Alla ngon. Hakkunde maa e tageefo Alla ngon, kañun kadi c'est le très, très, très important. Yani hino ko huunde wonde muhimmu, moƴƴa. Sabu na Alla hino waawi, sa bonnii mo, Alla mo waawa ma yaafaade. Kono sa bonnii neɗɗo goo, tagaaɗo ɗimmo maaɗa, tagu Alla ngun, ha, ɗon haray dey ko yaa ɗaɓɓir on tigi yaafuyee, si naa ɗun haray hiɗa habbitii nde o lannditoyo ma nden bonnere ɗon, yani yaa jonnu mo ɗuma muuɗun ka darngal. Ɗun ɗon haray ko huunde nde haanuɗen en fow wattande hilla, surtout hakkundeeji meɗen, hakkunde meɗen e tagu Alla ngun. Yo Allaahu on newnan en feere no yeƴƴitorɗen. Naam. O daali, "Fa imma, naam, ya'tiyannakum minni hudan, faman ittaba'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun." Donc, yani jippeya on ka leydi ton, e an e ɓiɓɓe maa ɓen fow hoɗoyon ton. Aroyay on, mi imminay ko yani peewal, yani aroyay on, annabaaɓe aroyay on, waajotooɓe defte aroyay. Donc, kala non on jokkuɗo peewal an ngal, yani peewal Alla ngal subhanahu wa ta'ala on, on ɗon Alla daali honɗun, "Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun." Ɓen ɗon haray ɓe alaa kulol ka aduna ɗo, ɓe sunotaako kañun kadi. Firo o, "Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun", ceernooɓe hino firi ɗun firo, woɓɓe hino firi ɗun firo laɓaango, waawongo heccinɗinde ɓernde neɗɗo, ko honno no labira. Ɓe maaki, "Fala khawfun alayhim." Ça veut dire neɗɗo, si wonii a jokkii yamaruyee Alla on, yani a ɗoftike Alla, a haɗitike ko o haɗu maa kon, a gollii ko o ko o yamir ma yaa gollu kon, a yaa a wondii e ɗun ɗon haa ñande on tigi maayata, Alla daali, "Falaa khawfun alayhim." Yani on ɗon ka sutiɗaa ton, a hulaa hay fus. Yani ɓe anndi ɓe yewti jama on no e karamokooɓe ɓe yewti en ko wiyetee ko mayde ko huunde hulɓiniinde. Ko honɗun woni non ko hulɓinii ko hiɗa yawde nokkuure ka a anndaa, ko honɗun hawroytaa ton. Jooni non Alla non no asirani ɓen ɗon, yani ɓen aadenɓe ɗon, yani on neɗɗo ɗon. On tawɗo hino jokki sariyaaji makko ɗin, hino respecti mo, hino waɗde faale makko on, kanko Alla subhanahu wa ta'ala, hino renti e tagu makko ngun, kanko Alla subhanahu wa ta'ala, si o fokkitii mayde, Alla innay wota hul fus ka wonɗaa yawde ton. Hino laaɓan ma, hino, yani fus alaa ton ko tawta hiɗa huli. Wala hum yahzanuuna, ko accirɗaa ɓaawo kon kañun kadi wota suno fii muuɗum, men kippay fii muuɗum, ça veut dire ɓiɓɓe, e ko e jawdi, e ko waytata non fow ko accirɗaa ɓaawo maa kadi hay sa sunaaki. Donc ɗun ɗon kañun kadi meɗen asiri, meɗen, ko responsabilité on ko min jogii. Donc men kippay hara bonaali. Donc neɗɗo si heɓii ɗun ɗoo kon ɗun haray o mari ko hulata. Ka fokkituɗaa ton, hiɗa asiri wondema tigi tigi on a hewtoyay e hoore jam. A alaa problème ka laawol, ka hewtoytaa ton kañun kadi ɗa mari ko jaɓɓo maa, ko ɗa mari werde, hiɗa mari, voilà, ko ɗaɓɓetee kon fow ka yawtaa ton. Ko accuɗaa kon ɓaawo maa kañun kadi ɗa jogii assurance wondema tigi tigi on ɗun ɗon kañun kadi haray bonirtaa ɓaawo, yani bonataa ɓaawo maaɗa. Alors haray kon non ti maapi. Ɗun ɗon tun ko aljanna non, ɗun ɗon tun ko neema non. Hinaa fere non kañun kadi yaha tawoya ko tawata kon, koko wi'a kon, yani koko gite yi'aali, nowru nanaali fii muuɗum. Donc, fala khawfun alayhim, hinaa kamɓe woni ko hulata, yani ɓe hulataa ka ɓe woni yawde ton, wala hum yahzanuuna, ko ɓe acciri ɓaawo maɓɓe kon kañun kadi, ɗun ɗon kañun kadi haray ɓe sunaaki fii muuɗum, yani ɓe aanaa fii muuɗum. Alla no jonni ɓe assurance wondema ɗun ɗon kadi haray kanko himo fawti, himo dewti ɗun ɗon. Haray yo Allaahu on newnan en feere ñande e iweten ka aduna ɗoo woo yahen ka laahara, si taw hara ko nii woni haalu men on, ko nii woni noone men on. O daali, "Walladina kafaru," ɓen non yedduɓe, yani ɓe salii jaɓude ngal peewal iwrungal e Alla ɗoo ɗe, "wa kaddabu," ɓe fenni, "bi ayatina," aayeeje amen ɗen, ɗun le ko Qur'aana on e annabaaɓe ɓen fow. O daali, "Ulaa'ika," ɓee ɗoo, "ashaabun naari," ko ɓee ɗoo woni yimɓe yiite. "Hum," kamɓe, "fiihaa," ka yiite ton, "khaaliduuna," ko ton woni ko ɓe luttinirtee. Donc kamɓe, ɓe alaa assurance, ɓe fokkitii. Yani si mayde aranii ɓe, d'abord taw ko kulol taw ɓe jogii, parce que ka ɓe woni yaw ton hino niɓɓiti, ɓe sutaaki, ɓe anndaa ko woni ton. Donc, ka ɓe woni iwde ton kañun kadi, ɓeynguureeji maɓɓe, famille maɓɓe, jawle maɓɓe, ɗun kañun kadi ɓe jonnaaka assurance fii muuɗum, ɗun kañun kadi haray hino accitiraa ni. Donc, anndi ɓen ɗon, donc déjà lettre ɗen ko ɗon fuɗɗi. On anndi ɓe wi'i wondema neɗɗo si mo mayde, Alla honno imminay malayka yo aru honno sey ko moƴƴa, yani aadenjo moƴƴanaaɗo, aadenjo wonɗo, wonnooɗo moƴƴinde ka aljanna, ka honno ka aduna ɗo. Parce que ko moƴƴinɗo o moƴƴanoyte yani ka laahara. Yani moƴƴinɗo ɗo o, kon ɗon moƴƴanoyte ka laahara. Donc, hara ko aadenjo moƴƴanaaɗo, malaykaajo on weeɓitanay mo e ka o fokkiti ton. Hara hino rawni pen, himo sutii fow, mo sutii moƴƴere ka o woni yawde ton. Donc, anndi hara himo wewuli, himo faalaa déjà yo wonki ki yaltu tinna, o waawa hewteede e nden nokkuure nde o sutii ɗon. Amma non si ko aadenjo bonɗo kañun kadi mo moƴƴanaaka sabu kuuɗe makko ɗen, on ɗon kañun kadi haray ko honɗun? Kanko ko kulol, parce que ka o fokkiti ton ko niwre. No niwre, ko niwre. Ko honɗun woni niwre nden? Ça veut dire o sutaaki ko woni yawde ton. Ko moƴƴi ko, ko piiji bonɗi tun, ko piiji ko honno ko ɓenata kon, ko ñaamata yimɓe tun woni e laawol makko ngol. Anndi on non, on ɗon déjà lette makko ɗen haray ko ɗon fuɗɗi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en. Haray kañun kadi hiɗen faama kañun kadi faahin e o aaya ɗoo, e wondema haray innugol kañun kadi neɗɗo on, ko si Allah fewnii mo, masalan, yamni si o wona aadenjo fewɗo, si o wona aadenjo Allah, Ɗun ɗon kañun kadi oo aaya ɗoo hino waawi, hino riiwani en ɗun ɗon, wondema hinaa non woniri. Sabu na ko Alla daali, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan," yani aroyay on immorde an peewal. O ya'tiyannakum ɗoo ko on fof, ko yani ko tagaaɗo fof. Alla précisal ɗoo inni ko annabaaɓe ɓen tun, maa o ko ɓiɓɓe maɓɓe tun, maa o ko aaden, ko yani ko julɓe tun, maa ko keeferɓe, maa ko ɗun ɗoo. Aaden Alla ko inni ko fow, yani ko tageefo ngo, ko won tagude kon fow. Ko o won tagude kon fow o itta e Aadama, ko ɓen ɗon fow o yewti, ɗun le ko enen haa ɲande aduna lanni. Donc, peewal ngal aranay fow, gooto bee heɓay peewal immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, kono non, voilà, ko si on tigi jaɓii yani fewnitorde ngal peewal ɗon, peewal Allah ngal, on tigi woni e aadenjo Allah, woni aadenjo moƴƴuɗo. So salike feewitorde ngal peewal ɗon, on tigi wontiri ka a yimɓe bonɓe. Ko fow non. Donc, muuyɗe Allah alaa e nder muraadu ndun, muuyɗe Allah ɗen déjà waɗi. Ko honɗun woni muuyɗe Allah ɗen? Ko Allah jonni gooto bee peewal ngal. Yani o muuyani gooto bee ko yo o feewu. Ɗun ɗon gooto bee no mari ɗun ɗon. Amma non a feewitoray. No wayi ɗoo jooni, ɗoo jooni, si a haɗaama, est-ce que honno? Ko si a haɗitorii si nafa maa. Masalan, jooni a fokkiti ɗoo jooni ngayka neeso maaɗa, a haɗaama, a inni wota yahu. Si a yahii ton de, a ukkoto ka ngayka. Ko honɗun dandata ma ukkagol ka ngayka? Ko si a jaɓii ko wi'aɗaa kon, wota yahu. Ɗon haray a haɗitorike. Amma non si a jaɓaali, a inni non mi yahay tun mi ndaara, si a yahay a ukkoyke ton, haray ko hombo ukki hoore mun ton? Ko an ukki hoore maa ɗen ton. Non kañun kadi haray aaya on hino riiwani en wondema haray ko mo Allah fewni o feewata, sabu no Allah subhanahu wa ta'ala yewti en e waya ɗo e aayeeje kañun kadi buy hino en heewi e Qur'aana on wondema himo fewni fow, o accaa hay gooto e tageefo makko ngon ɓe yani ɓe o feewa, ɓe o fewna. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yewten ɗo seeɗa fii o aaya faahin, فتلقى آدم من ربه, yani, ko honɗun karamokooɓe woni ko yewti e fii o aaya ɗon, kañun kan, yani ko honɗun woni ɗin kalimaatuuji ɗi Allaahu on longini mo, o jaɓi longitorde ɗi haa o waawi, yani Allah jaɓani mo, yani tuubuubuyee on. Hiɓe yewti ɓe inni wo, hino jeyaa e ɗin konnguɗi, nokku ka Allah subhanahu wa ta'ala daalnoo ɗon, ɗun ko e Suuratul A'raafi, aaya on no e 32. قال، yani ɗun ko Annabi Adama e neene Hawwa ɓe maaki, ربنا, Joomi amen, ظلمنا, men tooñi, أنفسنا, hoore amen. وإن لم تغفر لنا, si a yaafaaki men non, وترحمنا, yurmeɗaa men, لنكونن من الخاسرين, men tawete e ɓen yimɓe perduɓe. Wo, yani, no tawaa e konnguɗi ko Allah longini ɓe, ɗii ɗoo konnguɗi, yani, ɗun ɗoo ɓe woni ko ɓe toronnoo Allah, yo Allah yaafo ɓe. Ɗun ɗoo no jeyaa e yewtere go'o e nder ko yewtaa kon. Woɓɓe kañun kadi inni, o anndi piiji goo no woodi e honno, no woodi e aayeeje goo, maa ɗun e firooji goo, hara gooto bee hino addi ra'ayu muuɗun, yani ko faami kon e aaya on. Jooni non, ko ɗun ɗon non karamokooɓe woni e feññinde ɗoo. Yani, premier ko miijaa kon, wondema ko non, ko oo aaya ɗoo mo jannguɗen ɗoo. Woɓɓe kañun kadi wi'i, ko wi'aa, yani, e ɗin kalimaatuuji, ko nokku. Yani ko o du'aa ɗoo, اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنك خير الغافرين. Woɓɓe kadi inni wo haray ko o du'aa ɗoo wonnoo ko ɓe du'ii, wonnoo ɓe toronnoo Allah, yo Allah yaafo ɓe, Allah yaafii ɓe. Woɓɓe kadi inni ko o du'a ɗo kañum kadi fahin, اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، رب إني ظلمت نفسي فارحمني إنك خير الراحمين. Woɓɓe kadi inni ko o ɗo. Woɓɓe kadi inni fahin ko o du'a ɗo, اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك، رب إني ظلمت نفسي فتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Woɓɓe kadi inni haray ko o du'a ɗo wonnoo ko ɓe du'ori, wonnoo ko ɓe lanndori Allah, yo Allah yaafo ɓe, Allah yaafi ɓe. Donc, e yi'i ɗii ɗoo fow, du'aaji ɗin fayda ko gooti, yani ko lannoode majji on tun woni ko seedi seeɗa. Du'a arano on, lannoode makko on ko "فاغفر لي إنك خير الغافرين", yani on no yaafano lan, an woni, yani moƴƴo yaafotooɗo. Du'a ɗiɗaɓo on, "فارحمني", yurme lan, "إنك", an, "خير الراحمين", ka woni moƴƴo yurmeteeɗo. Du'a tataɓo on, yani ka fen majji on wonɗen janngude, amma e fuɗɗoode nden fow ko gootum. "فتب علي", yani jaɓanan tuubuubuyee, "إنك", no an, "أنت التواب", ka woni jaɓoowo tuubuubuyee, "الرحيم", yurmeteeɗo. Ɗum ɗo woni lannoode du'aaji ɗin fow, kono ɗi fow fuɗɗoode majji on ko gootum. Donc, woɓɓe inni haray ko ɗi du'aaji ɗo wonnoo, yani gooto e ɗi du'aaji ɗo wonnoo ko ɓe torori Allah, yo Allah yaafo ɓe, Allah yaafori ɓe sabu ɗum ɗo. Ko, naam. Jooni non ɓe wi'i wondema hino jeyaa kañum kadi e ko iwri e Imaamul Baaqir, yani Muhammadul Baaqir alayhi salam, ɓe maaki. Ɓe maaki, yani nokku ka Allah subhanahu wa ta'ala daalunoo, "سبحانك إني كنت من الظالمين", ɗum ɗon ko aaya mo annduɗen, yani ko annabi Yuunusa wonnoo ko toronnoo kañum kadi Allah ɓay woni honno o heɓi faljere hakkunde makko e Allah. Ɗum ɗo wonnoo ko o lanndornoo yo Allah yaafo mo. Ɗen anndi Allah imminno linngii ko moɗa mo. Kono ɓay woni linngii ngi moɗi mo, o anndi o bonni Allah. Ko o aaya ɗo wonnoo ko toronnoo Allah, yo Allah yaafo mo, Allah yaafi mo, yaafi mo. Donc, aaya hikki ɗon, ɗon kañum kadi ko annabi Muusa kañum kadi no toronnoo Allah aaya goo. Ɗum ko honɗum? Nokku ka ɓe maaki. Qaala ɓe, on no kanko annabi Muusa ɓe maaki, "Rabbi Joomi, inni no min zalamtu nafsi, mi tooñii hoore an. Faghfir li, yaafo lan." Fa ghafara lahu, Allah yaafanii mo. Ɗum ɗo ko annabi Muusa wonnoo ko torori ɗum ɗo Allah e yaafuye. Ɗum le ko honde tuma? Ko fewndo o arno, o tawi aadenjo Banu Isra'iil e aadenjo Qibtiyankeejo, yani fewndo Fir'awna. Hino haɓa, o ari non wallugol e ɗimmo makko, yani aadenjo julɗo, ɗimmo makko on, o tappi mo tun, o yani maayi, on tuma ɗum o lanndino Allah, o yo Allah yaafo mo, Allah yaafii mo kañum kadi. Donc, naam, ɗum ɗo ko, yani ko ummaaji feƴƴunooɗi hakkunde arano on ko yewtere, yani ko du'a mo annabi Yuunusa toronno Allah yo Allah yaafo mo. Ɗum ko nokku ka o maaki ɗon, "Subhaanaka, senayee woodanii ma, manngu woodanii ma, yo Allah, inni no min kuntu, mi laatike, mina zaalimiina, ko mi jeyaaɗo e tooñuɓe." O anndi si en ndaarii ɗii du'aaji ɗo, e ɗee aayeeje honno du'aa ɗo fow, en taway qirritagol bonnere mun nden hino tawaa e ko sababu yaafagol neɗɗo on kanko. Neɗɗo on, yani kanko neɗɗo on. En anndi si en ndaarii ɗo annabaaɓe ɓen tigi, ɓe innay woni Allah, mi bonni, subhaanaka, senayee woodanii ma Allah, yani manngu woodanii ma, inni no min kuntu, mi laatike, mina zaalimiina, ko mi jeyaaɗo e tooñuɓe. Mi torike ma yaafo lan ɓay mi tooñii. Allah yaafo on tigi. Yani o qirritoo junuubu on, Allah jaɓa yaafo, yani yaafagol mo. Annabi Muusa kañum kadi ko non inni, o inni, Rabbi, Joomi an, inni no min, zalamtu, mi tooñii, nafsi, wonki an kin, yani hoore an. Faghfir li, mi torike ma yaafo lan. Ko honɗum Allah daali? Fa ghafara lahu. Directement Allah yaafanii mo. Hein? Donc, en anndi qirritagol bone on, qirritagol junuubu on ko waɗi kon, hino ko huunde wonde très important hakkunde mum e Allah subhanahu wa ta'ala. Si en ndaari kañum ka du'aaji a'imma e men ɓen, ɗi fow haray hiɓe qirriti, yani ɓe jonni honno suɓude qirritande ɗo. Ko goonga, eɗen anndi ɓe bonnata, parce que ko ma'sumin. Kono ko ne'ugol en, hollugol en enen, iwtira e ɓaawo maɓɓe ɓen, enen ara e ɓaawo ɓen, ko hollugol en ko honno waaweten ɗaɓɓirde Allah, yani yo Allah yaafo en, si en faalama, yani si en bonni, ɓayle en bonnay en aawa maɓɓe kamɓe. Donc haray ɗi piiji ɗo fow ko piiji ɗi tawata hiɗen haani wattande haqqille muɗum. Ɗum non kañum kadi haray hakkunde men enen tigi, hakkunde men enen tigi kañum kadi. Si a bonnii goɗɗo, a qirritike, a innii mo enen tigi tigi on, ko goonga mi bonnii ma, haray mi torike ma yaafo lan. Ko on tigi yoori ɓernde woo, ko on tigi woni honno aade jurmani ɗo, o yaafoto ma. Parce que ɓernde makko ɗum directement nde hecciɗay. Kono no, si a bonni, a dartike bonnere maa nden, a tigi tigi on hinaa min waɗi, maa o mi waɗaali, maa o e honno e wala, mi, no waɗi o. Ɗum ɗon fow haray waawataa wallitaade piiji ɗin no yaara no haaniri non, hara ɗum ɗon fow waawataa hoccinɗinde ɓernde nden. En yi'ii annabaaɓe Allah ɓen, si ɓe bonnii, ɓe qirritoto bonnere maɓɓe nden. Haray non enen e maɓɓe en ɓattondiraa e fee e honno kulol Allah, en ɓattondiraa hiɗen woɗɗondiri moƴƴa. Jooni non haray ko honɗum watten? Ko en wakkilo, sabuna annabaaɓe ɓen ko ɓe référence. Ko ɗum Allah addiri ɓe, ko ɓe référence, yani ko ko dartoɗen. Kamɓe tindinta en ko honno gerdeten. Kamɓe tindinta en ko honno gerdeten, ko honno rewreten fii en waawa hewtude Allah subhanahu wa ta'ala no o ɗaɓɓiri en non, no o faalira non. Enen tun en waawataa heɓande, yi'ande hoore men laawol ngol. Donc, haray ko ɗum ɗon kañum kadi wonɗen janngande Qur'aana on, ko ɗum ɗon kañum kadi woni nafa janngugol Qur'aana on, ko e waawa tintagol yi'en hoore meɗen non, waawen anndude ko honɗum haanuɗen waɗde, ettoɗen no waɗiren, e waawen anndude ko honɗum haanuɗen accude, ettoɗen kañum kadi no acciren, ɗum ɗon waaway en nafude, ɗum ɗon waaway en hennude yurmeende Allah nden subhanahu wa ta'ala. Naam. Jooni non haray no yewtirɗen ɗoo nii, no hollirɗen ɗoo nii jooni no o Ceernoojo yewtiri fii ɗii tuubuubuyeeji. Ɗi yani ɗii kalimaatuuji ɗi Annabi Aadama lanndinori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo ɓe. E yi'i ɗo aranun ɗum ko aaya jannguɗen, on no en janngi ɗo du'aaji tati. Kono ɗum ɗo fow, karamokoojo on ko honɗum wi'i? O inni wo ɗii ɗo fow, laa tu'aaridu ma'a ba'duha, yani ɗum ɗo fow hino yiidi, yani fus wonaa contraire ɗuma. Fii honɗum? Parce que fow ko lanndagol Allah honno pardon. Hino waawa kañum kadi wonde hara o lanndori Allah ɗii ɗo fow kañum kadi. Aranun ɗum hara o torino Allah yani no aaya o wiiri non. Ɗiɗaɓun ɗum kañum kadi hara o jannguno ɗii du'aaji ɗo fow kañum kadi ɗum ɗon fow no waawa wonde. Yani ɗum alaa contraire, alaa e muɗum, contradiction kañum kadi alaa ton. Ɓe inni wondema ɗi seeda, yani fow hino waawa wonde hara Annabi Adama lanndorno Allah pardon e fee majji ɗi fow, Allah yaafori ɓe sabu ɗum ɗon, sabu ko ɓe qirriti kañum on bone mo ɓe bonni on. Naam, ɓe yewti en kañum kadi fayin e fii aaya, e fee aaya on kañum kadi. Nokku ka Allah daali subhanahu wa ta'ala ɗon, ihbitu, yani jippe. Addi ɗo sihatul jam, yani jippe on fow. Ɓe anndi non fewndo on tuma hari ko wonɓe wonduno ko Annabi Adama e genda maɓɓe, ɗum ko neene Hawa, alayhim assalam. Kono Allah ko honɗum wini? Ko jippe, yani iwe e nde nokkuure nde mi wi'unoo yo won ɗo, yahon e nokkuure goo. Fii kala en yewtaama ɗo, ɓe yewti en ɗo, kono en ɓuccay tun gokkunni wondema jippagol ngol ɗo, hinaa yen faamu ko iwgol dow, wondema ka ɓe wonnoo ɗon, ça veut dire ka kammu, masalan, jooni ko ɓe aru, ɓe jippoo ka leydi. maa o, voilà, ko e nokkuure toowunoonde ɗoo ni. Hay si ko nokkuure toowunde, kono ko toowunde darja, hinaa toowunde, yani, e ɗuma, o innugol on no ɓe dow ka asama maa ɗum ɓe hoore goɗɗum ngoo. Ɗum ɗon kañum kadi haray ɓe yewtuno en fii muɗum, haray ko waaw tun yeƴƴitaade wondema ko darja, yani darja mo wonno ɗon e mum on hippike e makko seeɗa sabu bonnere mon nden. Sabuna, ka ɓe wonno ɗon, ko darja mawɗo ɓe wonno e muɗum ɗon. Si ɓe faalaama ñaamude, ɓe hatonjinaa remugol, ɓe hatonjinaa yeeyugol, ɓe hatonjinaa soodugol, ɓe hatonjinaa ƴawgol, ɓe hatonjinaa e soppugol. Ko ɓe hatonjini, ko tuma ɓe faalaa o, ko ɓe ñaamata kon direct hino ɗon, ko ɓe ƴettu tun ɓe ñaama. Ɓe hatonjinaa ɗaɓɓugol conci ko ɓe ɓorno. Fow hari hino timmiri ɓe. Donc, ani ɗum ɗon ko darja mawɗo non. Ko darja mawɗo non. Kono si ɓe arii, Alla inni jippee hannde kadi yahon ka tawata ko faalaɗon, yani ko ɗaɓɓoton kon fow, ko faalaɗon kon fow ko onon ɗaɓɓanta hoore mooɗon. Ko onon immotoo ɗaɓɓana hoore mooɗon. Si on ñaamay ko yo remu, si on ɓornoto ko yo on saño, si on honno, kala ko faalaɗon, ko bee immaɗon hoore mooɗon wo awa ɗon. Anndi ɗon darja on jippike. Si en ndaari non, no weli faamude e mise ɗen. Neɗɗo ɗoo jooni, innen jooni ɗoo, soit karamokoojo, toowuɗo darja, tawata himo mari addannooɓe, yani himo mari duɗal makko, masalan, jooni addude non misal ngal. Hino woodi jeyaaɓe e jannganaakuɓe makko, addannooɓe mo ñaametee e conci e ɗuma fow. Kanko ko wonani mo ko jooɗagol nokku ngoo tun janna, e waajo, julna. En anndi ko darja non. Parce que woɓɓe no yanngaade to, ko goonga, kanko kadi mo yanngaade, mais sabu yanngi makko kin ɗoo, Alla no itti ko yannganoo mo, yani ko kurkanoo mo. On ɗon e aadanjo tawɗo ko bee bimbi o bimbi ƴetta kerihu mum, maa ɗum honno e saaku mum, wakko yaha ka maakiti maa ka ngesa. E kurukurun no haa si heɓa ko ɓeynguure mum ñaama, hinaa gootum, parce que waɗa no mari assurance kanko, chaque fois ko ñaamata kon aray haa tawa mo ɗon. Yani ɓe adday haa tawa mo ɗon. Anndi hinaa darjaaji gooti ɓen ɗon jogii. Donc, hara ɗum ɗon fof no holni en wondema darjaaji ɗin no ɓurdi toowugol. Donc, Alla non subhanahu wa ta'ala o daali, "Ihbitu, jippee." Yani, en wi'i wondema ko Adama e Hawa wonno fewndo on tuma. Baynama, yani, fewndo on tuma hari hinaa ɓe buy, yani, wonno. Kono non karamokooɓe ɓen inni ko honɗum waɗi si Alla addiri ɗoo? Parce que yaltay e ɓee ɗoo ɗiɗo ko ɗuuɗi. Yani yimɓe ɗuuɗuɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗum le, hannde si en ndaarii ka aduna on fewndi ɗoo, ko miliyarji buy fewndi ɗoo. Ɗum le aduna on hino kontini, ñannde o hino heɓeede ko no woniri ɗon, kañum kadi ñannde o hino man, on no hino e faateede, yani hino maayeede. Ɗum ɗoo fof haray ɗo waawi en nani, gooto bee waawi goonginande hoore mum ka haqqille mum, wonde makko buy wi'anoo yo jippo, parce que enen ɗoo fof, ko wuuri e aduna on fof hannde, miliyarji ɗin ɗoo fof ko hoore leydi ndin ɗoo woni. Ɗoo, yani ko misdaaq aaya on hino waali ɗon kadi e ken. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Naam. Haray Allah daali fahin on no ɓaada bismillahir rahmanir rahim. Ya bani Israil, ko onon yo geɗalɓe annabi Yaquuba. Udhkuru, annditee, ni'mati allati, ɗin neemaaji an ɗin, an'amtu alaykum, ɗi mi neemini e hoore mooɗon. Wa awfu, hunnon, bi ahdi, ahdi an ndin, yani ndi mi aadodi e mon ndin, uufi min kadi mi hunna bi ahdikum ahdi mon ndin. Wa iyyaaya, kono non ko min tun, farhabuni, hulee lan, yani rewee lan, ɗoftee lan. Haray ko yewtere goo kañum kadi hesere woni ko fuɗɗitiɗen ɗoo e yewtere hakkunde, yani nde Allah yewti Banu Israil. Eɗen anndi non Suuratu Baqara ɗoo hino yewti moƴƴa, no yewti ko heewi fii Banu Israila en. Ɗum le hakkunde maɓɓe, ko feƴƴi hakkunde maɓɓe e annabi Muusa alayhi salam e, yani, e Fir'awn. laanatullaahi alayha. Donc, en anndi ko, yani, yewtere nden ko fuɗɗagol nde woni, kono yewtere nden hino ɗuuɗi. Naam, ko feƴƴi hakkunde maɓɓe. Alla daali ɗoo, ko onon yo Banu Israil, annditee ɗin neemaaji ɗi mi neemini e hoore mooɗon. Hunnon kañum kadi ahadi ndi mi aadodi e mooɗon ndin. Hiɗen anndi, naam. Haray en alaa juutinde ɗoo, parce que waqtu on heewi, kono si Alla jaɓii, en continue, yani, e sarhugol aaya on e yontere aroonde nden, si Alla tawnii en. Haray janngoowo, kañum kadi, so tawi haray na enen ɗoo, yani min janngoyi, haray ɓe sarhanoyay en e yewtere fii nde fuɗɗoode nde yewtere ɗoo. Yani ɗulle ko fii Banu Israila en, hakkunde maɓɓe e Annabi Muusa e Firawna. En anndi piiji buy feƴƴuno hakkunde maɓɓe ɗon. Alla non hino sifanaade en, anndina en ko honɗum feƴƴirnoo e ko honno feƴƴirnoo. Haray on yaafoto, en daroto ɗoo. En torike Alla yo Allaahu on waɗu en heɗiiɓe Qur'aana.